I ljudi, pozdrav, dobrodošli ljudi u novi video na mom kanalu. Dva put sam rekao ljudi, ne znam zašto. Danas, kao što sam rekao u prošlom videu, ićemo malo do šume da prodamo koje drvo. Da ja vidim da mi nemamo slučajno prikolicu ovdje. Bila, evo imamo stvari, to je dobro. Prikolice za drvo. Šta ćemo da koristimo od traktora? Koristit ćemo ovoga Ursusa, zašto? Zato što je on cool. Tako da ćemo njega onu prikolicu i mislim da će to biti ok kombinacija. Da odvezemo, šta je znam, prikolicu 2-3. Vidio sam da se, to nisam znao da se ovdje drva prodaju, znači na ovome to nisam znao i tako da ćemo tu prodavati. I to ćemo onda, i tako ćemo zaradimo koji dinar, sad imamo 96.700. Tako da i to dobro da se zaradi koji naučić. Tako da idemo sad gore do šume. Ima ono jedno drvo što smo usjekli, njega ćemo potovariti i još usjeći šta treba, pa ćemo par prikolica tako odvesti. Nadam se u ovom videu da ćemo odvesti njih par, vidjet ćemo još šta se kako bude dešavalo. Ovaj Ursus, znači imate video o njemu, pa skinite ako želite. Da vidimo šta sve ovo. Evo ovo ćemo ovako voziti, šta vi kažete. Mislim, sve ono što vi kažete, vi ne možete reći, znači vozimo ovako traktor. Tako da je to baš dobra kombinacija, jel? Ova prikolica stara, mala i traktor koji nema haube, ali dobro šta ima veze. Bitno je da radi, jel tako. Opa, malo smo prebrzo uleteli u ovaj put, neprikladan. Čar smo i ostavili ovdje, ovo nije baš najbolje. Što je ovo malo vidlo ovdje ostaviti, tako da ćemo ga morati pomjeriti. Kako se to desilo, da li neko zna, mislim da ne zna niko. Evo ovdje imamo ovu kosu, ostavit ćemo njega tako da nam ne smeta u daljnjem radu, tako. Tebe tu, idemo po prikolicu, pa da malo i... Prevali se, ne do Bog, ali se prevali. Znate kako se kaže. Kao što vidite, remen i alternator se okreću, nadam se da se sjetite u editu da vam približim da znate o čemu govorim, ko ne zna. Tako da idemo, znači gore smo uz ovaj put ta drva ostavili, još koje urezati, probat ćemo natovariti puno da vidimo koliko staje ovu prikolicu. Nemoj se zrlaviti samo. Znači ovdje se najvjerovatnije nećemo moći vratiti. Tražit ćemo negdje put, pa vam gore put. Sad jedini problem može biti to, opa, što sam možda rezao predugla drva. Ne mora značiti, ali moguće da sam predugla drva rezao, opa. Traktor se vraća iz nekog, dobro sad je parkirao se. Htio se vraća, mislio sam. Vraća se i sad da li to do traktora. Opa, da vidimo šta je problem. Nema veze, opa. Da ga ugasimo, možda je to pametnija ideja. Ovdje je nizbrdo strmo, pa zato je to nešto. I to. Idemo sljedeći. Ovdje malo bez veze što je kroz gumu, ali jebi ga ono, vrate. Šta ćemo, farming simulator? Da li vrijedi, opa, šta govorit više i žalit se. Da prevežemo da ne bi to kuda landrlalo. Opa, iako sam to bez veze sad rekao, ali ne veze, bitno je reći. Ali ne uvijek, ali ne bilo šta, ali. Jel ovo u redu jeste? Nezgodno je osjeći na pravu mjeru kada se ovako sa motorkom sječe, dok ako imate onu mašinu koja baš i nije prikladna za ovakve mašine, to je za male mašine i za ovakvu mapu. Ne znam da li ima koji mod kao marker da se obeleži koji ćeš dokle ofarbaš drvo, to bi bilo zanimljivo.
otprilike znači. To, kako, dosta debela su ova drva, brzo se popuni prikolica. Opa, doduše mala prikolica, ali brzo se popuni, nema tu šta. Ja sam je složio ko ni sebi ni svom materijem. Ali ne veze šta mi tu možemo. Znači jedno drvo će biti taman jedna prikolica i to ti ne može više. Sad koliko ovu prikolicu staje? Ja mislim da ne može stati 2 metra. 2 metra drva. Da nema teorije da stane ovu prikolicu. Barem mi se čini po dimenzijama u odnosu na gume i na traktor. Da tu staje nepuna 2 metra. Malo smo omašili situaciju. To, brate mili, ja ovo mašim. Ovo ne može ovako, ovo ne može 100% ovako. Op. Aj ovako ćemo nekako progurati. Ali onako definitivno ne bi mogli. Tako da tovarimo sljedeći. Jeste vidjeli što sam ja jak, nemoj da se zabavati, znači. Metarcu bacam kao muvu od sebe. Da vidimo da li je to je u redu, idemo sljedeći. Što se tiče šume, to je najbolje za snimati. Ova prikolica nešto već za leta, to je do nje. Ne voljaju špore na gumama izgleda. Previše ja to sebi slažem i mislim da bi se nekad ova prikolica mogla i prevaliti, što nije nemoguće, ali nije ni poželjno. Tako da kad pretovarimo ovo idemo odvesti to da prodamo dole. Evo ga ljudi, natovarili smo, mislim da sam to u editu ubrzo samo čisto da ne sječem, da vidite dok sam tovario, tako da idemo sad to odvesti prodati. Sad, pošto bi bio problem vam dole sići, pogledat ćemo da li ovu dam možda nešto bolje. Znači ovim putem ovdje, tako da siđemo dole, da izađemo, probat ćemo tu. Mislim da je izvodljivo, da nije. Da upalimo traktor, pa ćemo lagano. Boga mi, već ovdje smo na nekom problemu. Nasjela prikolica, kao što vidite ovdje je ruda. Ali Farming Simulator nam pomaže svojim besmislenim forama, tako da nekad je i to dobro. Ovuda ćemo polako sad sići i nadat se da prikolicu prevaliti nećemo, idemo najsporije. Veoma je strmo, dosta je to strano i strmo. Ali malo točkovi traktora proklizuju. Inače u realnim uslovima ovdje kočnica ne bi smjela da se koristi, inače traktor samo poludi od kočnica motora, to jest snaga motora koja ne da točkovima da idu, to jest da se okreću van obrtaja motora, tako da to je fora sa traktorom kada neki teret spuštate niz brdo. Sad kao što vidite ovdje smo uspjeli ovu prikolicu ispustimo bez problema. Idemo znači sada ovuda, tako da sad smo već prešli te probleme, sada sve ovdje ništa nije problem što se tiče puta, tako da idemo 200 ovo prodati. Ja se nadam da se tamo prodaje kao što sam vidio. Ako neko nije nešto prepravio na mapu kada tamo stavio. Opa, nešto mali lagovi se dešavaju, šta li je to sada bilo u pitanju? Evo ljudi, znači moja procjena sad, evo ovako, ja ne znam šta vi mislite. Što se tiče dužine, širine drva, to ima od 2 metra drva, šta vi mislite? 3 definitivno nema, ali ja mislim da ima 2 metra. Možda čak i 2,5. Zato što su zato što su dosta
drva široka, znate, onda tu dosta se dobije i na tome. A ima i visine, znači ima sigurno više od metara, ali poprilično rupa ima i među drva, tako da je to bez veze. Ali nema veze, bitno je da prodamo i da vidimo koliko ćemo para dobiti, znači kad se to proda, kada to sve bude sređeno. Tako da vidimo se pri prodaji. Evo ovdje ljudi, znači moramo sad da request prikolicu da spustimo, pa da vidimo da će on prihvatiti dole da prodaje, da vidimo koliko ćemo para od stvari dobiti. Da li se to nama isplati. Jeste, drva se prodaju ovdje. Ovdje da otkopčavamo. Opa! Pa nije loše, brate, nije loše ovo što smo dobili. Dobili smo preko 3000, ja mislim. Možda malo manje, nisam siguran tačno koliko je bilo. Ako je bilo 97.000 nešto. Ne znam, dobili smo, uglavnom smo dobili poprilično dosta. Što se tiče samog tog, evo nešto 39, nešto se sada dešava još. To jest uračunava samo šta se sve prodalo, to je šta je sve leglo na naš račun. Tako da je to zanimljivo jedno zanimanje, tako da eto to je cool. I znači, da li će biti, to jest najvjerojatnije će biti ovakvih streamova da radimo na ovoj mapi, ovdje prodajemo drva, tako nešto zarađujemo. Vidjet ćemo još između ostalo šta se sve dešava, još malo FS19, šta će tada biti, šta će se desiti, to se još ne zna. Ali eto, znači u suštini to je to za ovaj video, vidimo se u sljedećem klipu, lajkujte, pretplatite se i najvažnije, ništa najvažnije, pozdrav!